Welcome back to PFS Films. A matter of fact, mi call it right name. PFS, Popeye Filming Studio. Thanks for being here. It's Cancer month. Please be careful, people out there, 'cause you know it's Cancer month and everybody have cancer. My condolence to the cancer. I hope it's gone very soon because, you know, cancer is a thing can take over anybody at any time. Depends on the, you have to know what you eat. And that a the problem. And the smoking, I advise people to cut down off of the smoking. Mi nah stop unu from smoke, but at least cut it down. Whosoever have asthma can take a likkle one puff off a weed, you know. Dem deh sitten deh wi kinda ease down your asthma. But anyway, thanks a lot for watching, sharing Girls Gone Wild Part 2. The next part will be coming out soon after this. You see when unu see this one, the next one will come soon. Unu will know the heads up. Anyway, thanks for like, share and subscribe. Peace out. Thank you, Jesus. Oh, God, thank you. Mother. What happen, my baby? Nothing. Why your face set so? What happen? Nothing, Mom. A curious fi curious. What mek yuh always a move? You have the balls to come ask me that the question? Mommy, mi know seh yuh birth mi, and mi sure when yuh birth mi, a one vagina yuh see, so mi nuh have no balls. Eh, eh. But see, this your bird fly high, chest high. A so yuh come to me. Well, since you ask the question, let me give you some truth. You ask me why we have to move, move, move. You think it cheap? You think it easy? A yuh same one seh come mek mi have to move, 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 you know. How mi mek yuh move? What you mean, how you... Listen, talk to you eye to eye. What you mean to say? What you mean by... Of course, is you. Mi is a mother inna the church. Mi a go fi evangelist inna the church. You think it really look good, my daughter, to have somebody, mi a come up inna the church, a big mother woman, and I come up inna the church, and the first thing dem look pon is your background and your yard. And my house nuh clean. Mi a try clean my house, and my house cyaan clean sake a you. You bring man in pan. You bring your sneaking man. Mi lock the door, you use knife jimmy open the window and sneak man in. You think mi nuh know? You think seh mi never see him sneakers under the bed? A true mi nuh waan raise mi pressure and mek the people dem round here seh no. Mi haffi move 'cause you. A save face man. I have a reputation to keep. If you don't have none to keep, a fi your business. I have a reputation to keep with my Lord and my church. My church is my Lord and my world, you know. Keep it. Mi love you. Don't get me wrong, mi love you. That's why mi move. Mi understand. That's why mi move. But mi really a beg yuh fi kinda, why yuh haffi go do something bout it, yuh know, baby? Yuh haffi change. Yeah, mi change. I'll start it from today, 'cause hear what? Brother Deacon a come round, what time? What's it, 3? Brother Deacon a come round about 5 o'clock today after Bible study, yeah? Do. Mi a beg yuh. Mi a beg yuh. 'Cause this is important to me, yuh know. This is church business and important to me. But yuh see, if mi get through, a evangelist. Right? And a nuh easy thing that. So mi a beg yuh, do, fi yuh mother. Do, mi a beg yuh. Do pon yuh good behavior, yuh hear? Turn round and turn round the good side. Bring the Lord into your life. Bring the Lord into your life and make him shine him light pon yuh, oh God. Mi a go beg Brother Deacon pray fi yuh, yuh know, 'cause only prayer can help yuh. Prayer and God alone. But I'll be on my best behavior. All right, all right. Thank you, thank you, thank you. God good, God good. God help us. God help us, yuh know. So far your sister live? Yes, she live far. She can't love up here. No, I'm in the ghetto place, that's the one. Why? Here up there, I force mi drop and cut up myself and so. Yeah, man. So nothing wrong with your job. No, because mi a man seh mi used to get what you can cut. Mi haffi go buy one car or something. Mi can't bother with the walking. Yeah, you are. Yeah, mi know, so mi haffi do it, but that's right, yes, that's when mi reach out, mi go buy it. Yes, mi in a place, but mi When yuh reach out, yuh a go left mi fi next thing, man. No, no, sister, baby, don't say that, don't say that. That's a fact. Mi go, alright, okay, mi go buy one big fat Benz fi mi. Oh, what kind of car yuh like? What kind of car yuh like? Yeah, but the TV fix. That a 18.6 yuh go have, baby. Hi, sis. Sister, you say? Yeah. You did still living? Of course. You can come to the veranda. Ah, what kind of question? I have to ask. But yuh know seh yuh did still living. Sit down. Anyways, mi carry mi boyfriend fi come meet yuh. Yuh look nice though. Mi nah seh yuh look nice in a bad way. So, nice meeting you. Okay, sorry. Sorry, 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 sorry. Mek mi stay far. So, how your name, sister-in-law? My name's Amanda. So why yuh look pon mi so? No, I try yuh first, babe. Just stand on my first. Him a talk to mi, haffi address him properly. Dat nuh see yuh fi stare inna eye. Okay, mi nah go look. First him a seh him just want boast him see mi already. Him want, can't know see him. I won't look. No, no bother with that. Yuh haffi look pon mi. Yes, no bother with that, man. No bother. She seh mi nuh fi look, I won't look. Look, but yuh a do too much eye contact. Yeah, do that, man, do that, man, just. Weh yuh call eye contact? Mi nuh want him, yuh know. I was just, he new. As a visitor, mi haffi mek him feel comfortable. Appreciate you and I feel you. I am so sorry. Yuh never cook with that one. Anyways, yuh nuh cook. Eh, then yuh walk with, or your boyfriend nuh go introduce to mi? Mi ask yuh a question. Yuh cook? Go look if food inna pot. Go look if food inna pot. A matter of fact. How your woman stay so? No, no, yuh know, him kinda tan mi weh, yuh know, but mi nuh think him woulda tan mi so with yuh. Yuh and him nuh grow together. Of course we grow up together, so she shoulda not, she shoulda get, she a chat foolishness. She shoulda can trust mi. So yuh tek him man inna yuh past? Me? Yuh tek him, yuh plan fi tek him man. So him just move. So mi nuh like dem style, man. Him lift up my thing, mek mi look like mi a clown, and if him drag mi and seh go over deh, so mi just haffi go. But a dat mi a tell yuh seh mi just love off my woman. There's Who yuh a talk bout? A yuh mi a chat bout, mi a seh mi nuh love no woman inna di world like a yuh, baby. I never dat. Weh yuh hear? Mi hear something bout tek man. Yuh see weh mi a talk bout? Yeah. A dat deh pon yuh brain. Why? Babes, yuh nah hear good, man. Yuh nah hear good at all. A dis yuh come a mi yard for? No. Or yuh come fi introduce him to mi? Yeah. A dat yuh come for? Mm-hmm. So why, what? Anyways, I'm ready. You ready? Mm-hmm. All right, nice meeting you, Amanda. Same to you. Come on, man. I never see this before. Thank you, auntie, thank you. Wah cost yuh? What? Wah cost yuh? Wah fi cost mi? Why yuh touch him? Because mi see him, and mi free fi touch him. Yuh nuh see a two a wi? Two a unu a see two a unu a walk, a can yuh bredda, a can yuh cousin, and a can yuh friend. How unu know dat? A mi man. Mi never see two a unu a hug up and kiss up. If mi walk wid my man, supposed to can hold on pon my man and a walk. A yuh man? Mm-hmm. Touch him hand. No argument, no argument, no, come on. Oh, so it two a unu deh? Yeah, yeah. So unu move inna area? Mi kinda new to di place, mi nuh really know. Oh. Yes, come on, man, come on, man. I've been seeing you around. All right. You're looking good. Babe, come on, man. Go on wid a man, girl, and wait, pull up. Go on wid a man. Pass this. All right. I'm gonna take your man, get the right of mi man that. I don't know if you need this. Man, that girl. You alright? Mm-hmm. You need to smile more. Yeah, mi like your energy now. I would a nice little handsome boy just walk out of the lane. You see him? Yes! What? Anyways. Stop! You don't feel that now. Who the nice boy just walk out of the lane? I'm sister man. Your sister that? Mm-hmm. So the girl bright and rank. She want come face it wid mi. But him good looking. Take care of yourself. You have a What a dirty girl like you. Want to your man we have here? Want to che? Mi nah no man yah. Him come and go. Oh. You have che, I don't have nobody. Mi seh, girl, mi tell yuh seh, the little bald head, no, you never meet mi bald head man. Mi did talk to this big nice man, him bald head, him a beard. Mi a tell yuh seh, him gone back a town. Yes, him man gone back a town. No, him, no. Mi nuh like bald head man. No. Mi tell him man seh if him love mi, if him tan up, till mi come back and mi go fi one good, good one, down inna yard mi did even come. And the man tan up deh. When yuh want burn mi wid the acid over che, and mi tell seh, girl, listen to mi. I never did ever take mi a ticket, and true mi inna temper, the words dem just slip out of mi mouth. When yuh want burn up mi, girl, mi will never take your man. Yeah, make sure. And mi nuh take man. Cause mi burn up fi true. I don't burn mi up. I don't play when it come on to my. Your sister down there inna the area? Yeah, look like she come back. So how she a stay? Mi know seh mi nuh sure. Mi want know where dem a stay. Mi want know where dem a stay. Why? No, mi want be, mi want. You want? Mi want know you. You want? You want? Mi, it's like mi have a friendship, mi want mi sister fi have a friendship deh. That's all. When if yuh know where man a stay, cause mi need fi know the man. So why yuh want know the man? Mi never seh man, mi seh woman. Nuh put words inna mi mouth. Mi sure mi nah hear wrong, but anyways. So where Shanice deh? Cause mi hear rumor seh after yuh beat her, mi hear seh she run away. If yuh ask mi fi Shanice, after mi beat that girl, I don't behold right inna my eyesight. So kinda beating yuh give the girl? A she dash the acid pan. Yuh see a fool? Yeah, nonsense. And yuh more dash it pan. Mi? Mi must a make yuh seh mi take him man. Just let mi even hear seh yuh deh round mi man. Then yuh will see who get the acid. Who want che? Who coulda want che? You hear mi seh I got my eyes to somebody else now. Oh. Yeah. You gotta understand. Just nuh mek mi see yuh round mi man. No, I don't want you. No problem. I don't want you. You hear mi seh mi like bald head man. Not man wid hair pon dem head. So, yuh nuh have to worry yuhself. That you and your sister nuh have to worry yuhself. Make sure. Yeah, so. Mi a come back a mi yard. So really, yuh took come over mi yard for? Yuh love man too much. Some fi love woman. Yuh love man too much. Mi nuh business a man fi love. What yuh look for? What mi a look for? What mi a look for? Nuh worry yuhself. Yuh a go get in due time. Mi a go a mi yard. Mi nuh have time fi yuh. But yuh want know bout man. Kayla! Look pon the yard. Huh? My problem. This is a disgrace. I don't care. Tidy it up. Oh. No, you. No, you have a problem with the yard. If you have a problem with the yard, you clean it up. Mi a nuh no maid. Tidy it up if you want to clean up. You're bright and hot about it. You know, mi feel like seh yuh smell yuhself sometime. Only cologne mi wear, mi smell. Mi go pon the road this morning and tell her seh, "Clean up your yard." But all of that, just clean up your yard, no man. Mi nah walk back a yuh. Mi nuh come here fi do that. Mi come here fi eat and sleep. That's all. Clean it up yourself. Mi nah do nothing. Yuh know, mi did shoulda send yuh go a yuh mama when yuh did younger fi go live. Mi shoulda did run and left yuh. Mi shoulda never. Start run. Mi nah stop yuh. Mi cyaan run again. If a run lef mi, mi nuh business. 'Cause yuh go know seh mi and yuh pass same way. Oh, so if a di one, anybody want mi know seh I'm a father. That. If mi did know seh yuh turn out, no. Mi only want yuh know seh mi a yuh father because yuh a carry down shame inna di church. Mi cyaan even walk in peace. All mi a tell people seh yuh good. Dem still a seh yuh bad. So mi nuh good. Yuh too wild. Who too wild? What a father? Yuh all over di place. Mi fi deh all over di place. I'm a young girl supposed to up and down. Weh yuh want mi do? Catch up inna house all day? Mi hear seh yuh did have all bald head man. So yuh blind and see. Mi tell some man yuh never believe. So a di true. A never prank. No, a never prank. When mi did a tell yuh seh him go give yuh belly. Yeah. So all of that was true. Yes. When mi tell yuh seh a mi man, yuh ain't believe. Mi nuh wait. Tell yuh seh a mi man. Yuh know weh yuh life deh go. Weh it a go? Yuh life just a go down so. Yeah. A go down so. Yeah. Mi nuh business. I don't care. One day mi gwaan pack yuh up. Pack up who? One day I gwaan pack yuh up and put yuh out. Just Yuh don't have to pack up mi and put mi out, 'cause once I find a billionaire man, a gone mi gone. Let mi teach yuh something. Yuh a go learn, 'cause yuh young. Yuh nuh understand this yah. No billionaire man nuh want no nasty girl. Yuh hear? He nah go know seh mi nasty. No billionaire man nah go want no girl weh cyaan cook. He nah go know seh mi nasty. He nah go know seh mi cyaan cook. No billionaire man nah go want no girl weh cyaan bathe demself properly. Look pon who a chat. Right now, see, mi church sister call mi seh she come down and deh pon di beach. A up deh mi a plan fi go, go hear weh she a seh. Wait, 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 wait. Mi a go pon di beach, go check mi church sister. Could never. And yuh smell so, and look so, and yuh waan go pon di beach. Nuh bother shame mi. All dem nuh look pon yuh as a father, look pon yuh as a friend. Nobody a go pon di road go shame mi. A this, a this. Yuh nuh bathe from morning, daddy, weh yuh waan go pon di road? Eh? Yuh don't bathe from much. Shut up, shut up. How yuh fi deh shout out a road? Can't lick mi. How yuh fi lick mi, man? Dat wi do, nuh let down unu own parents. Mi nuh business. When yuh deh pon di road and tell di people dem bout mi dirty drawers and di bed, but what mi did seh, when yuh go pon di road go talk bout it. No, mi never talk. Yuh talk bout it. Mi only mention it to Sister Pat and Sister Pat spread it over di whole neighborhood. And that still can't bring me down. Yuh know seh yuh nuh have no pride. Yuh know, no, none. Yuh nuh have no pride. Yuh see yuh, yuh days go bitter. Yuh days go bitter. God a come, yuh know. Yuh nuh have nothing fi do. God a come. Yuh nuh have nothing fi do. Yuh better repent. Mi nah repent no way. God a come. Mek God come, mek mi see him. Yuh freaking head just big. Every day waan come rude people. Hello again. Yes, one question. Yeah, again. Yeah, mi again. Yeah, yes, one question. Yuh ever share man before? What kind of question dat yuh ask mi? No, mi know mi ask yuh, yuh know. Mi seh ask yuh seh yuh ever share a man before. No. Yuh know one light post stand inna di ground. And it stand deh and rotten. Yuh see him now, him nah rotten fi now because him young and fresh. So mi a go share him. And when him get old, mi give him back. Yeah, remember some birthday deh when yuh can't have sugar and stuff. Some birthday deh. Right. So yuh can, so learn to share, man. But yuh can tek it, yuh can tek di top part, one, di bottom part. Yuh nah get no part. Who tell yuh dat? Mi tell yuh dat. Girl, if mi seh mi want yuh man, I shall get yuh man. And a dat mi a try mek yuh know. So, tek him. Eh? Tek him. Tek yuh man. Bad. If yuh bad, so tek him. If mi tek it, no, mi go have, what yuh seh, respect. I don't tek it in front of yuh eye. Tek him in front of yuh eye. Who nah seh so? A child. Do it now. Do what? A bad gyal, yuh know, she have mind weh yuh do. She a bad gyal? Mi a bad gyal fi she, 'cause mi nuh afraid a she. And that's why mi feel proud fi go tell yuh seh mi a go tek yuh man. If mi afraid a yuh, mi go tell yuh dat. Mi seh tek him. No, mi nah tek yuh man yah so. No, it come like yuh afraid, man. Mi nuh afraid, just a respect. Yeah, and then mi tough fi knock yuh out, yeah, and then, you know. Mi go tough, mi knock mi out. So mi foot dem nuh long. No, yuh see, actually, she come, like a coward, man. No, no, no. Yuh see, she come like seh a fight, she waan fight mi. No fight. I kill him, I kill him, I fight him, I fight him. But mi nuh fear nobody. Hello, yuh nah tek him? Mi a wait fi yuh fi tek him. A joke mi done. Mi nah run no joke wid yuh. Yuh nah joke wid mi? Mm-mm. Well, a joke mi do, mi. But mi nah fight no gyal, 'cause yuh like ready fi fight mi, yuh know, but mi nah fight no gyal over no bwoy. Then di bwoy get up and lef mi. Just like how yuh him a walk now, and him a style like him nuh agree wid wah mi a seh, listen to wah mi a seh. And dat him wi do mi when mi and him deh. So mi nah fight over nobody. Come on, no, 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 here, man. Yuh can go over my friend, 'cause yuh a try. Come here, what yuh start with? Hey, strong boy. How you doing? So yuh just sneak up on mi so. What yuh mean? Hey, lucky mi never so. Elbow yuh while ago, yuh know, girl. Yuh lucky. Mi elbow mi. So what happen? But a wah gwaan, yuh know. Some money mi a look. Got the money for mi? Something here, man. Di bald head man? Yeah. Yuh ever know seh, yuh ever know seh when a man get a likkle piece, dem fly up like a jet? Dat fi reach yuh. Oh, dat fi reach mi. Did yuh know seh mi a go fly? If yuh near so boomy. No, if yuh near so boomy, a go give Shanice di ting before mi. Eh? Don't worry about it. Ah, dat's why mi haffi call yuh woman, dat's why mi haffi call dem, dat's why mi haffi call her. Wah yuh call him for? Mek yuh mek Shanice get dat before mi. Yuh see di woman a waan throw acid pon mi, if she waan bun up mi and don't even mi get it. Yes, she get it. Stop it. But a wah gwaan, it's like she waan bun up mi fi yuh. Mi deh go tek yuh. Tek who? Yuh. Mm-mm. Yuh can't tek. Who tell yuh dat? Mi a tell yuh. Listen mi. Yuh see anybody mi waan, mi get dat. By di hook or by di crook, mi haffi get yuh. So, oh, yuh own my life. Of course, yuh didn't know dat. Mi just a know, yeah, mi know dat. So wah happen to di brown wall weh yuh used to jump? Mi nuh waan hear nothing bout dat brown wall deh. Why? Dat deh brown wall deh mek mi cyaan give my woman nothing fi 3 day now. A wah happen? When yuh? Broop, brap, brap. Broop, brap, brap. Broop, brap, brap. No, no, do dat. Just waan cock up mi foot pon yuh. Sit to mi. Mi nuh busy bout she. She is nobody. Yes. A why she kiss up fi har teeth? Why she kiss up har teeth? Why yuh deh so close to mi man? So weh yuh waan mi siddung? Why yuh so close to mi? Man, yuh push mi hard. Mi nuh know why she, mi tell har, hold on, go over deh. A true, no, mi a love come up yah. Mi come out, come see she a cock up foot pon yuh. No. Mi? No, mi. No, cause a mi two eye mi see wid, nuh true? Yuh nah see good, 'cause mi a cock up mi foot, mi nuh cock up mi foot pon yuh man, girl. Mi will never do dat. Nuh seh so, man. You were right here. Mi nuh do dat. Right? Yes, mi nuh know seh dis a mi did it. Okay, right. Yuh deh pon a ting like, what is that? No, mi a show him how yuh love, used to love cock up yuh foot inna class. Mi hear everything, yuh know. Yuh nuh hear nothing. Okay! So that's why yuh nuh waan give mi no sex. Mi? Fi three nights straight. No, mi. Because yuh a sex she. Yuh bright, mi nuh waan yuh man. It's a done nothing ting, yeah. Mi nuh waan this girl. Mi nuh waan dat, yuh bright. Look at now. Mi have ear. A bald head man she like. Tell him again. Bald head man. Yuh out of order, girl. Bald head man. Yeah. Mi nuh bald head, yuh nuh see? And yuh like man wid tall hair, though. I like. And she a look yuh. How dat mek sense? She nah look, she nah look mi. Listen to mi. Yuh a look mi? No, mi nuh waan yuh. Read mi lips. Mi nuh want yuh man. Hold on. Mi must a nuh want she. Dem come up on yuh 'cause she lucky. Yuh see, be a problem. Nuh come a mi yard wid problem. Yuh know seh, yuh a go mek mi have serious problem. Yuh get a problem now. When mi seh serious problem, I mean serious problem. What kind of problem yuh have? Because imagine, mi want sex, right? A three nights straight, mi want sex, right? And mi ask yuh for it nicely. Yeah, but yuh know, yuh know, and you're like, mi nuh inna mood, this and that. And mi come see yuh wid she. True, mi know yuh love it raw, and mi can't get it raw. Why? Put it inna rubber. Why? Eh? Why all of a sudden yuh haffi put it inna rubber? 'Cause dem chip mi up too much. Oh, so yuh never know dat all along? Yeah, mi know. Listen. Mi nuh waan see yuh back up yah. A nuh mi crime come yah. Mi nuh business if a yuh Mi never, mi nuh have a number. Mi nuh have a letter or a mail fi give him. Mi nuh call him. Mi deh out here work out by myself, and she sneak up. A nuh mi she come to, 'cause if a did mi she come to, she woulda come inna di house. Mi come see her right here so. Close yuh. Look like she was about to kiss you. Kiss me. No, kiss me. No, sir. Mi nuh deh for it. Go in the house. Yuh just have mi jump to conclusion and everything. Don't touch me, don't touch me, don't touch me. Stop here, son. Don't touch me. Look at this. Glory, glory, glory to Jesus. Hey, blessing, my brother. How are you, Deacon? Sorry to take so long. I was doing some yard work, you know. It have to be done. It have to be done in the name of the Lord. Daughter down there behaving good and thing and all right. So what was the meeting you called me about now? You is the only person mi feel mi can trust and really talk to inna di church, yuh know. Certain people really strict, and mi nuh really feel comfortable to talk about problems with certain people, but mi feel mi can talk to yuh, brother. Yeah, man, everything is good with me, yuh know. Mi nuh so chatty chatty inna di church, mi keep calm. Right yah now, mi just want it keep between me and yuh. I have a daughter, as yuh know, and she a grow, she a go through di teenage things and thing, but mi waan keep her on the straight and narrow, in the Lord's way, walk the Lord's path, but she can't, she nuh see it yet. She nuh baptize? All right, yuh see if yuh nah get trouble. Mi want her fi stay on the straight. Mi want her fi stay on the straight because certain things a gwaan. Mi all haffi leave mi area. Because mi nuh want certain news go round and certain words spread and certain, yuh know, carry go bring come. So what she a do? She a thief? No, Jesus, no, no, no. She just, what mi fi seh now? She's a growing girl and she start get feelings. Yuh know dem kinda way deh? Memba when yuh did young and yuh start get feelings? No, no, when mi did young, mi never catch feelings. Feelings follow mi. But yuh can bend fi dem root. That's the thing I learn now. Fi avoid dem feelings, yuh don't give dem too much salt. 'Cause when yuh give dem salt and fast food, dem grow up too quick. So yuh have to feed dem properly. True. Yuh understand? Yuh have to feed dem properly. A so she growing, man. Ah, yuh come. Hello. Two earring inna ear. My daughter couldn't try that with me, yuh know. My daughter couldn't try that with me. Why yuh good? No, that's why mi call yuh, yuh know. Mi woulda clap off her head like this. Yuh see di fight mi haffi fight fi stop her at too. Yuh see, if mi never stop her, yuh see when she go through airport, a so, clong, clong, clong. A so di machine woulda go. And yuh nuh know di fight. That's why mi call yuh. Because mi see how yuh raise yuh daughter. Yuh daughter raised into a beautiful Christian girl. My daughter can't do that. My daughter fi, mi want she fi become a, what the word it is? Evangelist. Yeah, for the Lord. In the future. So mi want carry her the way. Yuh think, memba seh, yuh know, a push mi push my way to deacon, yuh know. Right now, push more and push over pastor between mi, yuh know, and turn pastor. Yeah, man, yuh deserve that. Because Come listen to the man while him talk. No, mi nuh want him listen to mi. Stop jiggle up, man. Because a serious something this. Pastor, when pastor take the offering, pastor nah share it equal. Pastor take 75 and give we 25, he share fi 10 somebody. Nothing inna that fi we. No, a yuh think mi a go fi evangelist myself? Yuh fi listen when yuh mother talk. Yes. Stop eat salt and fast food. Cook food. Cook inna yuh yard. And use less salt. Yuh mother go tired a di shame. A five time now yuh mek yuh mother move, yuh know. Five time. Yuh think mi have money fi up and down? One a dem day a gwaan tek him from yuh. Look, if yuh mother give mi di okay fi tek yuh one day. Well, if yuh want to grow right, some things have to change. Just give mi her fi few days and see if she nuh change. But yuh see her. No. And then dem seh, when yuh tek di rod, A prison this one waan send mi, yuh know. By the grace of Lord. It's the grace of my Lord. As mi seh, him have more outside a yuh. That's why mi seh, give mi a few days, mek mi can just slap her up. Slap her up. See, that's the problem with the children nowadays, yuh know, dem nuh respect big people, yuh know. Weh fi him pupa deh? Him die. A thief him pa thief? Bad man. Yuh can seh him dead, cause him dead too, because anybody who yuh nuh see no more, and nuh help, and yuh cyaan hear dem no more, and a dead dem dead. A dead dem dead. Alright, hear weh mi a Seh him dead fi true. Cause yuh cyaan manage her. Yuh see, fi now, mi can carry her down today. But inna 2 days time, mi will definitely, alright. Mi not coming nowhere wid yuh. Why mi woulda walk out stranger? A nuh no stranger. I'm a stranger. Yuh nuh see mi inna church a preach. The deacon inna church. Just because yuh don't go church, yuh need to go church a little bit more and take in the word of the Lord. So if a di devil a tek yuh, run that down long time. Yuh woulda go. Long time. Yuh know seh church people are most hypocrite. When yuh go to the Excuse me, one talk to yuh. I was going to movie the way. Hey, come on. She a no man, she ring. And this is her promising to be good. Be sure yuh not. All right, all right. Go about your business. Big people talk now. Big people time. And did yuh go through with that? 24/7, 44, 6, 8. All right, yeah, what? Look how mi come and sweat. Just give mi a few days. I shall bend the tree. Because yuh nah bend the tree. Mi a go back down cause yuh see my daughter mi lef inna yard deh and mi nuh really want him go nowhere. Cause him cyaan go nowhere still. Yeah, once mi seh Tanya, she haffi Tanya. Yeah, man, a that way mi want my daughter fi grow up. So I will check yuh back tomorrow. All right. And about that, I have to go see Pastor because Pastor a gwaan like seh mi nuh memba seh him tek up a likkle $5,000 outta di envelope from di lady. Him haffi go give mi one two five outta it. I'll see yuh later. All right. Blessed brother Deacon. Thank you. All right. God bless you. Walk good. God is really good. You send help. Thank you, Jesus. So yuh let her go by herself? Oh my. She let her go? What yuh mean let mi go by myself? No, she true she ever deh walk wid it. She really let her go pon di road. No. She nuh fraid. Yuh know, a Lane Mount a wait pon mi, and seh mi a go back up a yard. Yuh lef up yuh yard? Yuh know seh mi cut, no, mi money. A some money mi lef up a yard though. Why yuh lef it up yuh yard? Yuh lef it pon yuh? Yeah, so I tell yuh, when yuh have too much money, yuh just walk around and lef some of it, yuh know. No, mi still, yuh know, she mi after. So money mi a go fi up a yard. Oh, nuh worry yuhself. Daddy have whole heap a money over yard. Yeah. But Daddy gone up di beach. Yeah. So, weh yuh have, mi a go pay fi dat. Girl, yuh think mi a some stripper? Weh yuh mean pay fi dat? Yuh give mi fi free then? No, mi nah give fi free. I just do mi right for yuh, wet skin. Come on. Yuh bright. Mi nah do dat part deh though. Chat too much, yuh deep. No, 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 no. Yuh tell weh mi a go fi. Mi want fi know weh dat bwoy deh really gone up a yard gone do. One money him can tek up, until now him cyaan come back. Wah dem fi over, mi sister? Wah over? Amanda! Amanda! Yuh know mi voice by now. I know my brain stir up, yuh know. Lord, yuh. I wish breeze blow yuh over here. Sit down. Your friend, who sit my at? Your likkle mawga friend. Which one a dem? A two a dem. Di likkle slim one weh always a come over deh. Weh she name again? Oh, Kayla? Yes. A look mi man. Right in front a mi. Dem nuh know seh, dem nuh know seh she come over here and look fi mi. So weh fi yuh deh? Mi inna house. Oh. So, how, why yuh come over here? Mi a look fi mi man. Mi think him come over here. So weh yuh man woulda a do a mi yard? Mi nuh know, girl. Maybe. Mi nuh see yuh man. Huh? No, nuh do dat. Mi have my own man. Mi nuh see yuh man from di time yuh come over here. Fi introduce him to mi, mi nuh see him again. So yuh just a sneak in pon people business so. A what? Sneak in pon anything fi yuh a my business. No, inna house a did. Oh, yeah, man, fi deh a dis a yard, yeah. Yes, sir. Raatid, all dat in here. Eh? Yeah, gi bun. Who mi a gi bun? So wait. Mi care, man. Oh, how mi fi a tek mi sister man? Oh. So weh yuh man, weh fi yuh man fi a do yah? A same question mi a ask her. Weh yuh man have rights fi do yah? No, sister-in-law. So weh man a do? Come look fi yuh man, weh seh yuh mad. So, nothing wrong with that. No man cyaan come yah come look fi my woman. Go on back inna. No, no. Anyway. And stop spread false news. Nobody come yah come and look mi. Yes! Kayla come yah look yuh. Girl never a look mi. Oh, cah mi blind? Miss, anyways. Yuh man nuh deh yah. A him seh yuh come bout yuh man down deh here. So, yuh seh, mi in deh so, yuh know. A when come bout? As him come out, yuh know, mi deh back a him, yuh know, mi hear everything a in deh, so listen. Yuh see, if yuh waan find a man, di right person yuh need fi find is Kayla. Oh, yeah, man. Find Kayla. Miss. A sense thing. No, she waan done di conversation, 'cause mi man was in di house. Yuh just tell di girl seh go on. Him man deh somewhere else. So mek mi ask a question. How yuh go help him? How yuh go help him? Yuh know weh him man deh? How mi fi know weh her man deh? How yuh go help him? Mi nuh remember how her man look. We can't help him, sorry. Why yuh throat so? Yeah, mi live yah. No, inna house a did deh. Yuh can't put mi back in. Come lift mi put in. Just tell di girl seh yuh man down deh here and dat yuh come bout and him down deh yah. Anyway, yuh alright, yuh know. But stop call mi name wid di girl. Mi and di girl nuh inna no form a dealings. And mi look dumb. Jesus Christ. Yeah, mi tell yuh seh a bald head man she love yuh. Christ. Yuh man a bald head. Jesus, peace, yuh can't ask question, so yuh what, yuh a police? Alright, mi a go in. No, alright. Cho! Just don't call mi name. Anyways, mi a go head out, 'cause mi nuh know how yuh man come so. Mi nuh know why him stay so. Mi come back some man. Exactly. Jesus. Yeah, mi come back on it. Alright. Go look fi yuh man, yeah? Before Kayla tek him. You! Boy. Baby. Weh yuh come from? Weh mi a come from? Yuh know, some station. Baby, baby, mi can't turn up. Baby, baby, mi can't turn up. Mi can't, baby, this is coming. Why yuh reach a station? Come here, come up inna lane now, some bwoy try rob mi. Weh yuh stop? Come here, come inna lane. And some bwoy see mi and seh, but through mi style mad and dem a seh look like mi have money. Dem pop off like, baby, some one a dem stab off and mi haffi side kiss one, rock him and something. And bare police come, but yuh see through a bare blood deh pon mi. Look at it wash off now. What di babes, it wash off. Hold on nuh man, hold on nuh man. So dem end up carry mi a station and do some likkle investigation, but dem realize seh mi alright. So, I mean, alright, man. Mi see a money a station. Mi see up a yard mi a go. Come on, come on, come on, fire, man. Oh, yuh deh? Mi miss some money yesterday. I miss some money yesterday. Yuh think a likkle thief, mi a thief likkle offering? And somebody come thief it from mi? I miss money yesterday. Money? Yes, and why di bed did root up so? Mi did a sleep. And so, and one spirit attack mi inna mi sleep, daddy. Mi seh, one spirit attack mi, daddy, mi haffi go, it attack mi, mi haffi fight it. Weh mi 20 grand deh? Mi nuh know weh dat. Kayla, yuh can't eat 20 grand fi di whole day. Papa, mi nuh trouble di money. So yuh waan tell mi seh rat gone wid it? Yes, mi nuh trouble it. Mi nuh thief, yuh know one thing, mi nuh thief, and yuh a penny pon mi. Mi nuh like dat. Listen mi. Mi nuh trust yuh, because if mi a deacon and mi can follow a pastor tek some a di offering money, yuh will do di same thing. No, mi nuh ask yuh money, daddy. Mi nuh thief. Anyway, yuh clean up yuh house? Yeah, fi di house. And yuh wash dat sheet deh, 'cause mi nuh trust dat sheet deh. Mi change it. Well, I seh mi wash it. Mi want all. Di one likkle time mi tell yuh fi play it, yuh want more. Mi wash it. Mi tek it outta di bed and put it down. Yuh know seh yuh nuh have no manners. Yuh really nuh have no manners. Listen mi. Mi a carry yuh go up a church, up a mi church sister, yuh know. But mi a tell yuh di truth. Please, mi want yuh deh pon yuh best behaving. When yuh go out deh, "Good morning, madam. Good morning, madam." So, sir, up deh. Eh? Sir, up deh. No. I woulda give a cran, yuh know. Not di berry, but I woulda give a cran. But mi ask if sir up deh. Listen mi. Have likkle manners. At least a few hours. When dem come down, yuh can say anything yuh wanna say. Yuh chat too much. No, hold on deh. Mek mi put on mi glasses, hear wah yuh a seh, 'cause mi nah really hear wah yuh a seh good, yuh know. Are yuh gonna read wah mi a seh? Repeat yuh word. Mi seh, "Daddy, mi a go follow yuh go to di beach. Go tek off a shorts, 'cause di shorts don't look good. And dat hair deh, it like something from 1965. So tek a likkle time and go in and put on di happy happy." A embarrass yuh, a embarrass mi. No, could never. Mi not doing that. See deh, look wah fi breakfast, bun and cheese and cran water. Because yuh deh yah nah do nothing. Daddy, mi can't cook and mi nuh business. I'm not allowed to cook. Yuh nuh waan learn fi cook? No. Wah yuh waan learn fi do? Can't seh it to yuh. Yuh can't seh it to mi. Memba, yuh know, mi did tell yuh already, yuh know. Your days a go bitter. And yuh mouth deh go bitter. Di Lord deh come. So yuh see if yuh don't repent. Daddy, shut yuh mouth and go and sit pon mi shoulder, man. Shut yuh mouth and go on in. Every day yuh come bout God, God, God. Yah wah? Because a wah we learn inna di church and a wah mi a preach to people inna di church. Tell dem haffi, if yuh waan fi be holy, yuh dress holy and yuh walk wid God. Yuh don't walk wid two God. Yuh can't serve two God. And that's why yuh clothes so holy. Look pon it. Mi nuh mean this whole. Mi nuh mean Which one yuh mean then? Di Holy Ghost? Yes. Mi nuh go a church and mi done chat, mi nuh go. And yuh nah force mi fi do wah mi nuh waan do. Alright, mi a change di shorts and put on one hat. No Put on di yellow shorts. Alright. Every day yuh come talk bout God, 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 God. Wah wrong wid yuh? Hot. Oi, weh yuh a go? Soon come go weh? When yuh a go now weh mi ask yuh nothing? Yuh nuh see yuh time hot, weh yuh a tek yuhself a go? When yuh a go now weh mi ask yuh nothing? Wah yuh mean? Yuh ask mi, yuh know, but yuh nuh ask mi like weh mi a go, yuh know. Yuh normally seh a gyal yard mi a go. So ask yuh deh ask mi same way. Weh mi a go? Yuh see when yuh see mi a go bout mi business, mi nuh waan yuh question mi. So mi nuh have no right fi ask yuh weh yuh a go? Don't question mi. Mi nuh waan yuh question mi. So weh yuh attitude for? Don't question mi. Mi a go bout mi business. So yuh nah tell mi. And make sure seh, a matter of fact, make sure seh when mi come back here so, mi nuh see no gyal yah so. But gone. Gyal a come yah? Gyal a come yah? A yuh fi tell mi. Yuh look like a man yard yuh a go. Eh, man yard mi a go. Oh, but mi nuh fi ask yuh nothing. Yuh alright, yuh know. Problem mi a look. Like mi a bun up to bumbo. A weh yuh a jump for? A wah happen? A weh yuh a do yah? A weh yuh a do, look fi yuh man? No. Like, come on, every day yuh look fi yuh man. Yuh man nuh stop hide fi yuh. Eh? So a weh yuh a do yah? Yuh sister just left yah? Yuh know seh sister just left yah? No. Yuh nuh know dat? Mm-mm. Yuh nuh see him a come yah? Mm-mm. A yuh mi come look for. Mi? Mm-hmm. Fi wah? Mi like yuh. A must prank dis. A yuh sister send yuh come? No. A must joke yuh deh run. Yuh can't come like mi. Yuh nuh have yuh man, miss? No. Him a give bun, mi a give back bun. And yuh choose mi. Yeah. Out a everybody inna dis a big world yah. Mm-hmm. 'Cause mi sister always talk bout yuh, and yuh nuh come up here, mi come here, mi sister and mi own. Wah dat have to do wid yuh? A yuh sister dat, weh yuh play? Yuh sister, yuh hear weh a seh? Yuh sister. Mm-hmm. Yuh blood sister, yuh know. Mi a she man. Well, mi ain't no blood. But a mi yuh sister deh. So yuh want mi gi yuh sister bun wid yuh? A set yuh set, a set unu set mi up. Nobody nah set yuh up, brother. Nobody nah try set mi up. No. This nuh sound safe. Mi nuh like this. This kinda so, it's not right. So wait. Why yuh mix and mingle wid Kayla? Mi know. Mi nuh mix and mingle wid Kayla, mi know. Hello, listen to mi. Mi nuh mix and mingle wid Kayla. So mi nuh know wah yuh a talk bout. Kayla is just a friend. And Kayla look yuh. Kayla not look mi. Yuh see Kayla look mi? No, mi. Mi have a mad woman, that, which is your sister. And if your sister ever know seh mi deh dig dat deh hole deh, this a crab yah nah go mek it out inna life. Nothing wrong. Eh? I have to think bout this. Mi a wait fi yuh to answer. No, no, yuh want answer? What kinda answer? Yeah, morning, mi sister, big up yuhself. What kinda answer yuh want hear? Let mi just sit here. Seh yuh like mi. Seh yuh want know if mi like yuh? No. Mi ask Oh, 'cause mi can't go like yuh, 'cause mi already deh wid yuh sister. Mi nuh business. So yuh do, yuh want a likkle thing? Yuh can manage? Christ, mi nuh even know why mi deh do this. Mi nuh fi a do this, yuh know. But come on anyways. Can't take it botheration. Kayla. Girl! What happen? Nothing. How yuh find yourself? How mi find myself? Your mother ever deh move yuh up and down and think seh mi can't find yuh. Anywhere yuh go, mi find yuh. Anywhere yuh go, mi find yuh, girl. So what happen? Nothing. So yuh nah mek mi and yuh touch road? Mm-mm. Can't go. What? Mi can't go. Weh yuh mean by yuh can't go, girl? A woman have yai all over the place. Yuh nuh have yai more than mi, so mi nuh know weh yuh a talk bout. Mi know weh mi a chat bout. Anyhow wi catch, mi a go, him a send mi. Yuh want mi go? Yuh nah go nowhere, girl. Mi know how. A man come yah, so wi a go tek man. Yeah. Yeah, mi a tell yuh plain and straight, a so parents threaten pickney. Come on now, mek mi and yuh touch road, girl. Mi nuh know weh yuh a talk bout. Yeah. Mi want mi and yuh go road, girl. Yuh want go today? So mi get so corrupt. A nuh corrupt, but mi a tell yuh seh yuh nuh want believe, yuh nuh keep, yuh nuh want believe. Yuh keep on mek yuh mother a try fi control yuh. Mi nuh know what. My mother can't control mi. Weh mi look like? Yuh think seh yuh mother was all like a Christian when she did young and likkle something deh? Mi nuh business, mi a tell yuh seh mi can't go today and yuh still a run mi down. When I can go, I will go and yuh know that. Nah, punky style deh though. Anyways, come on, mi a go a room now, go hold a reason. No, sir. Mm-mm. Lord in heaven, no, no, no. Blood of Jesus, my walk in the Bible, no, no, no. A check yuh have fi mi, likkle girl. A clear Negril mi move mi daughter from Saint Thomas. Clear Negril. And yuh come find mi. A check yuh have fi mi, sir. Mi nah no chop up. So how yuh find mi? How yuh find mi, likkle girl? Yuh need fi loose up. But what do yuh mean she a friend? Never no friend yah so. My daughter is not the friend of the devil. Oh, yeah. My daughter is not the friend of the devil. See the Holy Bible yah clout. Devil, I rebuke you. Come out of my house. In the name of the Lord, and of the Son, and of the Holy Ghost, come out of mi yard, Shabba. Come out of mi yard in the name of the Lord. Weh yuh a do wid dat devil yah so? Mi did a run her long time. Don't come here come assume nothing, mommy. Alright, alright. Better safe than never. Come, come, mek wi go inside and talk. Come. Come, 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 liven up yuhself. Come, Mr. President. Yuh see when yuh go through good things, how the devil strong. Yuh see how the devil strong? Come, come, come. In the name of Jesus. Come, mek wi sit down. Yes. Never think yuh seh yuh run away. Huh? The room too hot. The room too hot and the aircon nah work. And why? The day hot and you and your best friend a mek mi hotter. Come and sweat. And mi just come from praising the Lord. Mi nuh know what else, what mi can do fi mek yuh turn yuh life to Jesus. Mek yuh give yuh life to the Lord. Yuh know how mi pray pon it. Yuh can pray pon it, but yuh can't force it. Yuh can't force it. Yuh can't force it, yuh can't force it, yuh know. So the time yuh ready, it happen. But what it a go tek fi mek yuh ready? A danger yuh a live, the life yuh a live, yuh know, likkle girl, a danger and death it a lead to, yuh know. Mi deh pon this earth a likkle bit longer than yuh, and see things and know things. Yuh fi change, mi daughter. I know I seem like I'm nagging, but true, mi love yuh, yuh know. And mi want yuh fi love the Lord like how I love the Lord, and yuh find the peace of God. Who tell yuh seh mi nuh love the Lord? So why yuh nuh come church and baptize? Show the world seh yuh dash all the foolishness and come to church. Not because I don't come to church and baptize, that don't mean I don't love the Lord. All right, well, show everybody seh yuh love the Lord then. Hold on, hold on. Greetings, sister. Greetings. Greetings, Brother Deacon. Yuh good? Yeah, I see yuh rush from church early though. Oh, this is my daughter. Ah, very educated. See? One pair of earring, although mi never want to go in here. A so dem a do nowadays. Mi waan come out a di dress. Mi waan come out a it now. Yuh waan come out a what? This. Yuh go tan in deh. Anyway, this is Kena, and Kena, this is Kayla. Hi, Kena. Unu gwaan stay, she gwaan stay wid wi. Stay wid unu yah? Yeah, tomorrow mi go come fi her. Why? When mi a come fi her, but I go. Yuh can do it today. No, can't tek her today. Not today. Alright, tomorrow. I have to straighten up down deh first because this girl not. She nuh tuss, yuh know. She nuh tuss. So nobody worry about dirt and mess in di yard, yuh know. If yuh can tek her today and not just mess alone, nobody worry about that, yuh know, Brother Deacon. So why yuh send mi yuh daughter? 'Cause she need a likkle. She nah learn. What do I mek she nah learn? She bad. She bad? Wi all like she bad. Yuh bad? Yuh nuh bad? Yuh bad? How come? Oh no, mi nuh raise no bad pickney. Daddy, put on yuh hand. Don't bother come try do yuh thing inna public. Put on yuh hand. Thank you. No, no, a prank she a prank, 'cause she know mi will lick out her teeth out her head. Oh, 'cause wi Christian nuh play. No. Wi don't play wid dem. No, wi don't. No, him don't play. Him don't play at all. That's why mi want mi daughter to go down and get a likkle upbringing and a, wi a go change her. She must learn when she come down here. 'Cause, yuh see, first thing dem have to get up in di morning, read di Psalms. Right. Start di day right. Start di day right wid di Psalms. Secondly, dem eat healthy. Eat some callaloo, some pak chow, dumpling, yam and banana. So yuh see, di third day, which, mi a seh di third day, what's for lunch? Wi always have some oxtail. Yuh can eat oxtail, and for dinner wi have curry goat. So yeah, yuh Yeah, curry goat is your favorite, yuh hear that? So more incentive to go out. A wi go all bout a daytime. Huh? Ah, weh yuh a talk bout? Weh yuh a talk bout? All bout? All bout, a one food name. So remember, Daddy, a true yuh can't read properly. Yuh eye only know fi read di Bible. So this yuh a try this one. But yuh eye only know fi read di Bible. When yuh want to do yah, seh? Mi must come up here fi mi best behavior. Yeah, so what is this? Nuh mi best behavior. Yuh see mi put on dress and mi nuh waan put on no dress. Yuh see mi put it on and mi come up here. When mi go down, sure, Brother Deacon? No, when mi go down mi school in di morning. Sure. She is well behaved. Alright. Yeah, Deacon a mi church, mi believe yuh. Yuh a God's man. And yuh know, matter of fact. Yuh tek her now? No, can't tek her now. Tomorrow. Tomorrow, not now. Why yuh can't tek her now? Why yuh so eager fi see? Because I need you to get the blood of Christ soon and very soon. Dem get whole heap of blood of Christ. Yuh a block yuh mother from becoming an evangelist if yuh continue like that. Mi not blocking nobody. Yes. No. Because people a go look and seh, if mi can't raise my family right, how mi a go help lead di church? Eh. As mi, look at mi, responsible deacon. Where? Very elegant. Where? Manners. Respect to di church. Stand out. Have a wonderful daughter weh nah do nothing too bad. Nothing too bad. Sometimes dem seh girls gone wild, but my daughter is not wild. She is a well-educated girl. Spell the universe. Can't spell it. Never teach mi that. Seriously. Universe. unique. Brother Deacon, something wrong deh so now. So she can't. Mommy, as bad as thing be, tell mi fi spell it. Yuh spell it, baby girl, I mean. Well, the universe mi fi spell or just universe? Nobody show up pon it. Alright. Just universe. U N I V E R S E. Universe. No, dat yuh can't call mi daddy. The man. Little girl, the blood of Jesus. Yuh can't put yuh hand pon yuh father so. What do yuh? And yuh supposed to help. Yuh supposed to help her. The blood of Jesus. Come here. May the blood of Jesus sanctify you. Come here. Come here. How this a woman here? Yuh chat too much. Yuh chat too much. Calm yuh mouth. Deacon, look like him need mi fi help yuh. Insult mi. Zip it. Ain't supposed to insult mi. Eh? I feel like just get your hand back. Hold yuh mother. No, difference is little girl. I am the mother and she's the child, and she know and recognize that. You need to recognize who is the father. No, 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 no. Mommy, yuh sure seh a nuh wi fi tek she? A dat mi a wonder so. Oh, she's very straight. She's very, very straight like an arrow. No. Look at her ears. One piercing. And a true mi did never be a deacon, why she have that piercing. Okay. No, I am a deacon. Yuh know seh if yuh tek out di earring, it can heal and lock up nuh true? So why when yuh turn deacon yuh never do dat? Him nuh bad so. Oh, wow. More come mi. Alright, yuh know, sister, I'll see you tomorrow. Yeah? Alright. Because I think I'm going to check a morgue, see if I can buy a casket. Put on, because somebody need to bury. Tell mi seh one casket over there, I can see. Come. I'm gonna pray for the two of you. No, pray for she. Come. Pray for him. Mi a pray fi yuh fi get or pon come. And let the Lord anoint you with His grace and strength. Hallelujah, yeah. Come. And may God give you Hallelujah. grace and manners, child, manners. I can't wait to see you down there. Mi nuh want to know yet. I can't wait. Hallelujah, brother. Hallelujah. All right, come now. Where pon come? Where pon things done? Be here tomorrow. And what we a go do? Come, at least yuh mek friend. Yuh mek friend already. A bout yuh chat too. A him a tell mi morning, mi a tell him back. Mi seh, yuh know from morning mi come look fi yuh. Come look fi mi fi wah? When mi come look fi yuh fi wah? Yuh know fi wah already? Mi come look fi yuh, yuh know. And yuh waan know seh Daddy chat, chat, him chat to wah, seh Daddy carry mi go fi beach, yuh know. Yeah. And Daddy carry mi go fi beach, yuh know. Daddy fi beach, Daddy a chat to di him church sister. She, him nuh talk chat, him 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 chat too much. Your father? Yes. Him a pastor? Deacon. What difference? Mi nuh know. Nuh ask mi dat. Mi nuh go a church. Then when him come downtown again, yeah, him done deh preach. Him preach till all di people dem drop asleep and him still a chat, him chat, him nuh lef him mouth nuh at him. But remember seh a so deacon tan, dem have chat so till dem sweat and bust off di sweat again. And drink cold water. A so dem tan. Mi nuh inna dat wid him. Mi seh him man chat too much. Yeah. Dat do him. Mi seh all di likkle 20 grand weh mi gi yuh, yuh know. Yuh nuh waan know seh di man missing it. A lie yuh a tell. Out a all di money weh pile up pon di ground, him miss di money. After thief, him thief di money. Yuh shoulda gi mi 30, and dat yuh shoulda do. Yuh bet seh yuh wouldn't miss 30, a true a 20. Yuh never do dat type a work deh fi get 30. Next time, I know, a true mi did inna hurry. Remember seh mi did haffi back up a yard, yuh know, fi money. Mi seh, di man missing di money. And a thief di man thief di money from di church. Yeah. Yuh know dat a thief, thief money? Yuh father thief money from? Mm-hmm. A lie yuh a tell. Mi nuh believe yuh. Him thief di money, a di offering money. How him fi thief offering money and him a church man? Mi nuh believe yuh, a lie yuh a tell. Church people nuh thief money. Who tell yuh dat? Church, mi nuh know no church people weh a liar. Mi know church people weh a liar. Who? My father and di pastor. Dem thief di money. Pastor Everall. Yeah. A lie yuh a tell. Di two a dem thief money together. Dem go a church, and yuh waan hear dem a preach and a sing song. And dem seh God must this and yuh must give this to people. And dem seh yuh walk wid a likkle bucket or whatever dem waan walk round wid. Yeah. And collect people dem money. Daddy tek up everything and come a yard. Daddy never yet work. Him never yet lift a pin from di day him born fi seh him a work. Him nuh work, yuh know. And every time him go a church a Sunday daytime, him come back wid one plenty money. A envelope fi di dead people dem a gone. Daddy still a collect money. And mi own grandmother, him still a collect dem woman money. And we don't know why. God gonna send him. And every day him come and tell mi seh, "Yuh fi repent, yuh fi repent, yuh fi repent." And him fi go repent. But Kayla, God seh yuh nuh fi follow weh yuh pastor seh. Yuh fi follow weh yuh pastor seh, yuh nuh fi follow weh yuh pastor do. So mi, Listen weh him mi nah follow weh no pastor do. Yeah. Mi a one gyal nuh go a church. But mi believe inna God. Unu never my father a speak bout God, mi cyaan listen to him 'cause him a idiot. Well, a fi yuh father, if yuh nuh listen to him, a seh, mi cyaan tell yuh weh fi seh. Nothing nuh happen, yuh seh, no, nothing nuh happen, so see it, space deh deh, yuh cyaan go chat nothing. Weh yuh a do yah so wid mi sister man? No, girl. A pass, when him a pass. A we a talk. A down a shop we a go and we a chat bout Pastor Everall, how it Sunday service did nice. Yuh remember? And we a clap and a seh hallelujah. All so close. Yeah, we haffi close. Yuh nuh know close, my girl. God seh yuh must close to yuh church, sister. How nuh foot dem? Dat nuh close. Yuh know, a while ago him talk to yuh, him come down closer, 'cause him never deh right deh so, so close, 'cause mi a can feel him wid mi hand, see deh? Him nuh deh so close, mi hand coulda long out. So, let mi ask yuh a question. Yuh want my man, yuh want mi sister man? Wah happen to yuh? Put up back yuh finger again. Put up back again. Put back yuh finger now. Fi wah? Mi nuh want yuh man. Mi nuh want yuh sister man. Mi deh look yuh. Hold on, yuh remember when mi and Trisha fight? Uh-huh. And you're like, "Oh, no, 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 no bun him up. No bun up wi man." Yuh think mi nuh remember dat? A slip, it slip out a mi mouth. Oh, it slip out. Yes, it slip out. It slip out. Yuh waan know weh my man tell mi seh? Weh yuh man tell yuh seh? My man tell mi seh him a look yuh. Yuh a look him. I'm like, yeah, yeah, look him, man. Come back right deh. Nuh go back a mi. Nuh go back a mi a backside. Yeah, look him, man, fi sure. I will never do that to you. So, never, ever. Oh, so yuh and him deh? No. Anyways, a nuh dat mi come yah so bout. Me and him nuh deh. Come again. No, me and him nuh deh, man. Yuh know how long mi like yuh. Hey! Listen to mi. A fi mi him too. So. No, too. No, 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 no. If yuh ever put a strand a finger pon mi. Hold on, hold on. Alright, alright, alright. Watch, watch, watch. No. Alright, watch. The whole person with the whole chair, because if mi nuh give yuh, yuh won't chat. And if mi give yuh, yuh won't chat. And no, then, mi a go chat. Okay, so unu used to do the do. No, but mi a seh no, like how everybody deh now and fight over and Kevin, give yuh, mi want. But we nah have no threesome here. Dat will never work. We nuh sister, no man. No, we a nuh sister, we a friend. We a friend. No man, friend and friend can be. Yuh know the reason why she nuh trust mi? Why? True mi tek in big belly man inna high school. Okay! So true Shanice did a talk. Mi nuh afraid fi chat it. Yuh tek mi man. Oh, but, alright. So wah yuh waan do? Mi nah do nothing. No, but hold on now. Alright, hear wah mi a seh bout my thing now. Yuh see, when mi lef and something, yuh can chat bout who fi man gut big and who fi man belly slim. No, sir. But wah mi a seh is, mi and the two a unu can deal, but unu haffi go keep quiet. No, no, we yeah, we can two a we, all a we a go keep do it. A your turn, a your turn. Yuh gwaan first, mi go after yuh. No, yuh go first. No, baby girl, mi a go down the road. Mi go already. Mi a go down the road. If yuh ever do it too nice, mi murder yuh. Oh, yeah, oh, yeah. Yuh know how long mi have eyes fi yuh. Mi seh, mi have something fi tell yuh. Probably a nuh supper she buy. Probably a nuh supper. Shrek! Hey! Jesus! Whoa! Why yuh and yuh sister nuh know how fi keep unu something shut? Eh? Yuh know fi keep yuh lock. Yuh see mi a shout yuh about? Yuh do mi dat. Wah yuh do dis for? Do wah? Wah mi do? Wah she do inna house wid yuh? Yuh nuh seh come a look fi him man. No, him man cyaan over yah. I, mi tell him and him seh him determined fi search the house. Seh him a look fi him man. Yuh see yuh gyal? Mi tell yuh dis. Watch yuh back. 'Cause a gwaan beat yuh. A wah him do? Yuh see how yuh sister beat gyal put dem inna hospital? A gwaan beat yuh make yuh walk so. So yuh gwaan walk. Inna surf. And yuh won't stop walk so. Mi tell yuh dat. Wah yuh do him dat for? Ah, yuh. Wah? A gwaan make yuh rotten off. My son. Clean, clean. Fi wah? Mi nuh do nothing. Mi nuh do nothing. Oh, she a come out and pull up clothes. Him just use the bathroom and go pee. No man, him coulda peep out a door. Take him. No, him sister, no. Him sister, him sister. I'm gonna tell yuh this plain and straight, my girl. See mi? Sister liver too. My name Kayla. Read my lips. Kayla. Read it again, 'cause yuh nah get it right. Mi name Kayla. And mi wild and freaky. And a gwaan beat yuh. If yuh stop tek people man. Yuh have yuh man, and yuh don't want mi chat to yuh man. Mi want come chat to yuh sister man, wah mi want? Eh? Yuh want come chat to yuh sister man, wah mi want? Oi, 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 yuh fi a tell di girl seh yuh want mi? Mi nuh business again. Mi nuh care. Mi nuh care no more. Sooner or later. But sooner or later. A dem di girl yuh want? A dem di girl yuh want? Listen, mi and her nuh do nothing. Kayla, mi and her nuh do nothing. She come over here. A second time him come a look fi him man over here so. A why mi want so salt? Yuh nuh salt, mi nuh do nothing. No, man, mi salt. 'Cause Shanice good deh before mi. No, what she name? A Deborah she name? No, she good deh before mi. Yuh know how fi keep a thing inna yuh pants? Yeah. Yuh know how fi do dat? It in deh. Yuh nuh think seh yuh fi learn how fi keep yuh thing inna yuh pants? Yuh nuh know dat? It nuh come out, it nuh come out. It come out, 'cause it gonna. How she come up and pull up, pull up, pull up clothes? Listen to mi. Have to be careful. Everybody deh get a something before mi and mi nah get it. Yuh know wah mi a go do? Mi a go mek it rotten off. Keep it happy. As mi want yuh, and mi want yuh, mi want yuh, and when yuh have yuh woman, mi still want yuh. A yuh go gi Shanice? No, yuh see how man so, beat up Shanice and put Shanice inna hospital. Wah mi want ask yuh seh? Ask mi. Wah day when Deborah come here, seh him a look fi him man, yuh know. Weh yuh and Deborah man did dat? Weh mi and Deborah man did? Mi hear seh yuh tap him. I did not. Deborah fi to seh mi want him, but mi nuh want Deborah man, a yuh mi want. Yuh nuh want Deborah man, no? No, no. Mi nuh like dat something deh. A yuh mi want. A seh mi stop gi mi bun. Yuh come wid whole heap a problem. No man, 'cause a saw, mi saw every time mi come over here, somebody over here. Mi come fi seh, yeah, a my turn now because your woman up here woulda nothing. A wah him a do? Him nah do nothing. Which part up di road yuh see him? Mi nuh see nobody. Mi see her deh pass, so she a go deal dat business. No man, she seh she a pass. She seh she, mi see her deh walk past. Mi ask him weh him a go, him nah tell mi weh him a go, mi go find him. No, she alright, she loyal, but yuh nuh loyal if it stay disloyal. Yuh fi stop gi mi bun. 'Cause next time yuh do it, mi a go beat a gyal. And mi nah beat a gyal and put a gyal inna coma. Mi a beat a gyal and murder her. Mi a unalive her. Mi nuh ramp. Yuh serious? Mi serious. Mi nuh ramp when it come to what is mine. Right. So, gwaan go bathe. Mi nuh want to sit down fi yuh too long. Yeah. Mi a come go up on di road. Yuh just broke. Move. Move now. Just broke mi vibes. Yuh just sick mi, man. Gwaan in. Mi nuh want yuh again. Waan rotten off fi something. Yuh talk gi bun. Yeah, a best yuh come and look fi mi again. Mi nah come look fi yuh. Mi big, yuh know. Mi nuh business. Mi nuh feel mi a mi heart. Yes, this is the end, but not the end of the movie. This is just, yuh see, to be continued, right? So that means that we gonna join the next part next week, Friday. Coming out next week, Friday. So be patient. Next week, Friday, you will having this continuing part to know what's going on in the movie. Please, I am so grateful for all the guys. Thanks for sharing, thanks for liking, and hopefully soon we will have a lot of movie every other day coming out.